Assalamu aleykum deb Kırgız eli söz tartayıp da Bozadır'dın 94'leri mınametip söz başlayıp da demekçi salam aytam bağrına Kuday koşkan Kudaylarga mınametip baş koşkan bacıraygan eki jaşkara demekçi salmazsarı bugünkü eki jaşkın makabat mayramına kele oturgan kadırlı konoktor jana menin kadırlı dostlarım. Bundan da kuşma keçinizler menin. Erkinbek dostum, kerede salam, birden deyin topladım, bitirlenip bilgenimdi çortladım. Akça degen bağrı beker tügönür, bağ jetmegen baylığım bu dostlarım demekçi. Erkinbek, taqdir koşa ömürdögü joluңar, şidir bolsun jaşoodogü joluңar. Kolontodan o da çürübeydi bölüp, müdürülbey şidir bolsun joluңar. Erkinbek, sağa kallarım olsun. Atanın balası bol, aktıkka aracı ol. Erkin dep algın sözdü, Atajurt balası ol. Tuğanға jölök bolgun, turmuşta öbök bolgun. Tik turup sabarında, tuğralıp bilim bolgun. Elendi tirek turgun, elendi biyik turgun, elendi den solugun, Allah'dan tilep turgun. Men sağa oşunu kalarım dostum. Alemi Ayaş sizge kaynenengdin asmandağı ayı bolgun, karangıda janıp turgan şamı bolgun. Ak çoğuluk salıp periştedey buralıp, Ayaş Garenta en baktılуу jigittin jары boldu. Ata nеберелер бар. Ayaş, şu Erkin dostum sizge amanat. Erkin dostumdun ak çakaсын kirдетпей, abroyun düşürбөй. Келечекте мындан ары Эркиндин ким экендиги сиз менен багланат. Ошондуктан жогоруга көтөрөт деген ниеттебиз. Ал эми Эркин досум, сен Аяшка түгөнгүс махабат сүйүү арнагын. Эч качан маанайың чөгүлбөсүн. Эгерде маанайың чөгүлгөндө сенин досум, Аяшымдын көңүл ачар сөзү болсун. Алтыным деп түгөлүккө алган жарың Айшенелдин келин эмес кызы болсун. Апита турган эң негизги сөз досум, арзууларың түгөлүккө коштолсун. Аяш менен бирге тапкан бактыңды анда месе куш коңор бек болсун. Эркинбек, биз досторум үчүн акча деле кымбат эмес. Bir şireke menen kuyup кетет. Биз үчүн өмүр деле кымбат эмес. Ажал келсе ал күнүгө алып кетет. Биз үчүн үйүбүз деле кымбат эмес. Жер куласа аны менен кошо кулап кетет. Биз үчүн көңүл назик, көңүл кымбат баарынан бир сөз айтсам түбөлүккө алып кетет. Куш коңор бек болсун. Kuş boğumlar bek bolsun, sultan allar tek bolsun. Жақшы жаша ürüp alıp, birbirinin suyuyla baylanıp kalın çıkpay olup çev alıp canım. Düşündüңөр da.